Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya telah buatkan video untuk teman-teman, kawan-kawan kita semua, yaitu videonya yang berisikan tentang pesambahan Minang atau pidato Minang. Oke, yang suka dengan video ini jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih ya. Selamat menonton. Adalah memelala pemilihan kapal kemuliaan sambah. Sambah semua kita pulangkan kepada Allah dan panitan diperidikan jumlah angku penghuni mamak mengadang masa bertuah dua penitan bagi sini. Allah Artinya ini yang ditibukan kalau isi. Karena tabi baru padi sebuah buah panitan sekali adik masuk ke baki itu silang mau angka jumlah kali yang begitu. Kalau nyuri ada yang lamu satu nanusang lima gurayong mandaki sambi satu kato mandaki jawa. Banyak sekarang itu ini di tempat gayong engkau menyambui di kato engkau menjawab. Babulean na iya kapang bubuah babulean kato pakai. Iyo nak di sini ya terabi di dia. Nasampai deh kok. Galas di. Iyo kawangkian punya mana? Iyo beritas di. Sungguh pun iyo kawangkian pun sambah di titah di tibukan makro sarapilah angku pengudu nangadang besar tua. Jime tu sana di sudaro adik kakak ipa dirisan alinin sesi rumah nukut sampai ambo mantarkan sambah. Tidak tak bilang dia taraduk adalah nambalala kapabilang kapatuk kemudian sambah. Sambah semua kita pulangkan kepada Allah pernikahan semua diperidikan di hadapan angku pengudu nangadang besar tua yang peritan. Okey. Iyo kenapa sih? Rupanya kan menjadi buah warna pulau yang aku madok kate badan diri ambo. Dek karena ratabi umpama padi la tumbuh ibarat video buah panitan sekali dek madok kalau kita silang lapor kali malah ayo video. Kalau sanda adanya tak dek kayuan saja kau sambut karena atau sadio jawab. Bani nanti sempat kayuan komanda bui kita kalau kamu jawab babulian na ye ka pamula babulian kato kamu pakai di sini terabi video. Dia itu benar. Warna ni sih. Panjang buah konaran kunang katangah manuri dek nandamo sa punusang dalam bayo tikian batu. Baadi ko nyambo kayo ay sambut nyo katong riyo nyo. Ya teh duduk nomor pok di tempat tagak nama pusu dek karena pipit tidak seikua padi nas tangkai. Nak basuo alih na lantai kulit data na lantai papan ko buat tanya dalam bayo katong lah menanti yang pu seketiko dek ko kemana. Sampai sih. Bilang lah ko. Iyo to ke sini lah. Manitang ko. Tapi setiap sambal kita tapi individu dulu sepan si tadi sedangkan ini pada lu betul dia ke sini. Padalah ko. Rupanya orang jadi buah warna pulau sidi maduk kate pada dia ambil. Dia juga nak rokok itu tempat tagak nang kepusu. Kerana pipi tidak sekue padi tidak sekangkai. Kalau nak semua warna lima lantai papan. Ini mereka ini. Supaya nak semua warna lima lantai tinggi kata lantai papan. Jika abuela katu pakai yang ditarik di ukuran nanti dia kita itu menjadi dia itu orang lagi Samananya ko. sepanjang buah konar sebelum katanglah tarila lagi agak indang jani lagi aktif lagi bas buah tarang nama bukan nanti tadi nama umpama panis sudah ya. Wajib kok yang buah kayu nak bisa nak tu nak dijawabnya. Karena dia baik tu menurut pasan biasa. Jadi itu. Ada kata sudah mau beli. Itu dia. Katu sudah mau beli katu berdua di katu bersama itu. Banyak sekarang tu kini dek kerana mula tumpah ya teh kata orang sama lepas tadi dalam baju kata bulan sini lain insyaallah nanti itu konan sini. Sampai ni ko. Lalas Iyo kabakian ko mana. yo minta sini Tapi ada perlu kato kasina kemudian kato capek itu okey. Capeknya dah tekan nak tak laku insyaallah kalian tu. insyaallah nanti. Oh, maka dia ni. Nak dia nak tak nukuan tu tadi. Tidak cara kau. Yo. Dah bagus. Dia lagi. No, kabakian punos tak no. Mental. Sebuah puniyok kabakian punos sambah di panitan ditibukan mako sarapin nilah angku pengudu ng kadang basar tua. Jimik dun sana dia sudaro adik kakak ipa dirisan alinin sesi rumah ng kota tempat ambo mantarkan sambah. Tidak tak bilang dia teratuk hanyalah nambalala kapabilang kapatuk kemuliaan sambah pernikahan. Sambah semua kita pulangkan kepada Allah pernikahan semua diperidik.
kan di hadapan ng penghulu ng adang masa watuang yung panitan to okay po. Artinya perundian yang ketibukan kabake pono de karena tabi umpama padila tu buah ibarat video buah panitan sekajali imadok kabake kito silang mapangkari malah karaju na balinggo. Jikalau sanda adonyo takilik gayong sajan kau sambut takana kato sa diyo jawab. Bali na niko pinili tumpak gayong kamanyambut ikato ng kamanyawab kok lima katarabi umpama padi ketemuan yung ibarat video pola badalan mo pa yun makato na makulan kabake pono na di pono nyo tarabi. No sampai Lang lah, iyo ka bakit sidi. manita. Tapi sungguh pun sidi nang tayo bawa di namo nang puji di galama ko sarapnya lang putong dun nang ngadang masalah tua. Jime dun sanak di sudaro adia kakak ipa di wisan ani nesesi rumah ini sampai ambo mantan telah. Tindak tak bilang jo taratuk hanyalah kapambilang kapatuk memuliakan sambah di pernikahan. Sambah ditulangkan kepada Allah panitan paridikkan di malah kutong dun nang ngadang masalah tua. Kembali panitan dari situ. Para Allah. Rupanya nang jadi buah bana pulau di sini madok kabat ketewa dan diambo. Dek karena lah tabi bamong padi dan tumbuh buat ibarat hijau buah panitan sekajale madok pada kita silang nama pangka di malah karajo nabuliang. Jikalau menuri adek nalamu poskonan nusang bago gayung mandai sambui pusako pato mandai jawe. Badi kini ditumpak gayung kam nyambui di katon kam jawe ikolah jalan mo payon katon nang pambulan kalau kekono na ikono terabi. Itu buah kawanan sini. Sabananya. Sepanjang buah kawanan sidi nang katangah ladi bukuang sepanjang buah kawanan sidi nang katangah laluri menuri adek nalamu sang jalan raya kita betul bagi kok diambu kayo ang kamjari sambuitnya kato nang kamjari jawitnya dia teh duduk nang merokok ditumpak tagak nang bukusu. Iko di sini kabat yang bo lawa ken mana muri adek nalamo ko sekoran sang duduk bajalan la bayu tagak makato la bamula baadi man kini sekiro payuan sidi samui lai tumpak gayuan kam nyambi di kato ng kam jawe na di sidi ya tabi La sampai bilang lah iyo ko kepono ya. entar Gayong balangkah babalabe tukang baluki batiwan kato badi bakutubah kasabut kato gayas. Di dalam nantun tabawaan tarati mudili lelo di sopan maaf pinta jawanari pun. Rupanya nama jadi buah warna pulau di puno madok kate badan diri ambo. Dia teh duduk nambah rokok di tempat tagak nambah kusu jika di sini kebakai ambo lah pakai mana menurut dek namo kasako nanusang. Mah duduk berjalan lah bayu tagak bakato lah mula. Bari nani ko kini sakiro payuan sini ambo samoi dari tempat bayang kamanyambui kato nak kawan jawab. Nak di sini je terabiknya. Ia itu kenapa? benar Sepanjang buah konaran kono nang katengah pemodanga labe bunyi pandang lelo rupo. Baji ko dia bawa yang kali sambutnya katon kali jawabnya. Dia teh duduk nambah ropok di tempat tagak nambah pesu. Jiko dia bawa kabake puno. Ingat kita. Lupa tu ada. Bajalanan nambah payuan ba katon nama bulan ira tempat gayong kamanyambut katon kawan jawab. Bilang kini labas samoy pun no payuan nambo. Lai tiga mo lalo makan nambo kanyang nak babaw lalu sekali itu. sampai di Bilang lah. iyo ka pakai sidi Manita ko. sambah dititah dari mulut karang nati sanubari bari balabeh menturi ampun nyeri lah pamannya nandi sidi tadi sadang ini punyanjo sidi lah Para Allah. rupanya nan jadi buah kawanan pulau di sidi madok kate badan diambo bajalan nambo payuan bakato nambo pemulan dateh duduk nambo rokok di tempat tagak nang kusu Iyo lah tempat yang. iyalah di tempat gayong kam nyambi di katon pemlewe badi nan to kini labas samui di kono payan nambo leti diambo lalu makan nambo kanyang nabobo lalu di itu buah kamanan Sawanan. Nga bau anak lalu. bobo lalu di kono itu buah kamanan Sawananya. sepanjang buah kamanan sidi nang katangah di danga lebih ini dipandang lalu rupo badi kok diambo gayong kan jadi sambitnya katon kan jadi jawetnya setiap nang jadi lawik sakapan nang jadi gunung dia teh duduk nang merokok di tempat tagak nang kusu rumbiangan nang batari di ukuran kato nang belah di pakai badan nang sekarang kini Dari masuk itu. badan sekarang kini di tempat gayung kam yang di kato nang jawe suri gayung kau lawe suri kato kepangkanyo di pembelian juga oke sini La sampai. bilang lah Iyo kau kepono. manita
Namitang dia tu. Itantangan sambah naman nyambah kacimpuang pamenan mandira sian pamenan malo lubu ati pamenan mato suntiang pamenan bundokan dua. Tapi semantang pun baitu karena Allah ketemu pakai mulik na maniyati na suci maar pinta gimana aja. Entah. Rupanya namanya di buah bana pulo di pono madok kate badan beriambo. Sa titiak kami di laut sa kapal pendidikan gunung di atas juga nambah rokok di tempat tagak nambah pusu. Ano boleh. Kemudian nambah tariak dia ukuran kato nan bailah dia mau pakai. Kita takut tak ni? Awalan dia ni awalan tu sendiri. Kemudian nambah tariak dia ukuran kato nan bailah dia mau pakai. Ialah ditumpak kayong kamanyambut kato nan panjang. Bari nang iko kini ditumpak kayong kamanyambut ikato nan panjang sulit kayong kabalawe sulit kato kapangkanyo pakumbaliannya kau kesidi. Iyo itu kenal. Mana? Sa panjang buah panaran punong ng katanga ko burangan ito di pandang na luto. Pati ko yang mo kaya beli sabut nyo kanton kanyaw nyo. Iko dia te duduk ng marupo itumpak tarak na mapuso. Jiko antaro ang bodyo kuno. Samo ta sungkwit inalawe samo ta kabe inan panjang. Supayo na tampak bana balik ng sa tikwiringan ng sa dingyang. Itumpak kayong kamanyambut di katon ng kamadyak. Rancak di puno sabi. Sampai di sini. Hilanglah. Yo ka ke sini. Menikah. Sepiak sambah jo panitan kepek na nembaladan rendah menjun tinggi na sini tadi sadang ini pun jangan jo pelang ke sini. Padahal Rupanya nan jadi buah kawanan pulau di sini madu kate badan diambo. Ko antaro kita jo kono dete duduk na merokok itu empat tagak nama pusu samo ta sumpui dengan lawe samo ta kabe dengan panjang. Ko barek sambil kue ringan samo dinjang. Badi nan ku kini ke kanolah hambo nan tembo dewa kalam nan sepatah dia ke kalam penyudahi supaya nak tampak bana barek nan setik kue ringan dinjang rancak di kono terbi. Itu buah kawanan sini. sawananya. Sepanjang buah kawanan sini nan tengah di tengah dia bumi pandang elok rupo. Badi ko dia ambo gayo ang kamyari sambuitnya kato nang kamyari jawitnya. Jika barek nang sepi kue ringan nang sejinjang lasah siang bari lang ito karang bagulan. Ba naman sekarang ko kinidek karena lah siji nan bukit timunan kabuit nan lurah timunan batang supaya di dangna na dia bumi dipandang na ilo rupo ngancak di segi tabi. Nah sampai Bilanglah. iyo ka pakai penuh aja bang. Sepanjang buah penuh ng katanga hendak diulang buat penyakuah hendak dibagi mengang jawab saja maksudnya. Kundiangan yang sejak semula tadi nang bapiwah batimbang buah piwah pilih tak nama sariang gantiang tak nama putih dan Allah bakundi di dalam rulang menindakkan mengenai. Nang kabapiwah pilih tak sariang nang kabaragang tak putih antara kita di kono ndaklah menentang putih. Ala nang putih barek itu ringan di India. Andungnya gayu ang sebut kato jawab. Akan tetapi sungguh pun baik tuan sekali dek karena kaki kerilangkan tangan kerijambuan. Kesuwo malang antara ia kemudian yang tertulak nak perarawannya ada penuh. Sampai di sini. Bilanglah, Ia ka pakai sini. menikah. Sepanjang buah kawanan sigi nang katangah ndak diulang bak menyakuan ndak dibaliak bak memengang. Tikam jajak penyusip dibuang. Nah. Ori. Pakai dia serejak kali kamu Dan jaya. Sepanjang buah kawanan sigi nang katangah ndak diulang bak menyakuan ndak dibaliak bak memanggang ditikam jajak ning ndak kari tikam bana ndak kari ulang. Ditikam jajak penyusipi diulang bana kok menyimpang. Dibuang ujung di pangka diambil sado ng paguno ng kadipakai maksudnya. Bagi ko diang boga yung kami disambuit nyo kato ng kami dari jawit nyo. Di ko antaro kito isidi labong pamo kayo gadang di halaman lain di lingkuang kayo anak. Ko malam jatuh sa timpo sa mo ito orang di kampung ini. Ala ka sanang gitu. Ala sampai Bilang lah. iyo pakai buat boleh lah. Nita. Bisa. Tapi ada kato Westina kemudian kato capek itu. Capeknya lain dia tekan dan lihat kata pun insyaallah baik ketika ringan yang baiknya mah Kalau bos nak. Kalau ya tu ya, lah itu kan itu. Oh tinggal tu telah. Mau beli. Ang lawan. Aku buang ya. Nah, begitulah video-videonya. Untuk teman-teman, kawan-kawan yang ada hajat, silakan datang ke Surau Pesambahan yang beralamat di Jambu, Nagari Gunung. Tepatnya di Kelurahan Ekor Lubuk, Nagari Gunung, Padang Panjang Timur.
Untuk teman-teman yang datang akan diterima dengan muka yang jernih, hati yang suci. Tidak dipungut biaya, gratis untuk belajar. Kita di sini sama belajar. Oke, terima kasih atas partisipasinya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.